Solunum problemlerinin gerçek nedenlerinden bahsedelim. Uyku apnesinden, horlamadan ve her türlü sinüs problemlerinden bahsediyorum. Yüze gelince, ana kaslar çenenizdeki çiğneme eklemidir. Yeterince çiğnemezseniz yüzünüzün etrafındaki kasları harekete geçiremezsiniz. Böylece, asıl sorun tek bir şeye indirgeniyor. Ağzımız dişlerimiz için çok küçüktür. Dişlerin büyümesi için yeterli alan yoksa, yana doğru, öne doğru, arkaya doğru çıkarlar ve 20'lik dişleri denilen fazladan dişlere yerimiz kalmaz. Ağzımız küçük olursa solunum yollarımız da küçülür ve bu da nefes almamızı kısıtlar. Ağızdan nefes almaktan çok daha iyi olan, burundan nefes almaya başlamaktır ve böylece vücudunuzu daha fazla oksijen almaya zorlarsınız. İkincisi, yemeğinizi daha uzun süre çiğnemeye başlayın. Çünkü bunu yaptığınızda kaslarınızı güçlendirir ve çene kaslarınızı ve yüz kaslarınızı yeniden şekillendirirsiniz. Bu daha fazla oksijen yaratacaktır.